heshima yenye mandugu yako walikupatiaka haiko chenye. Saa Mungu atakubariki na ataanza kupatia, itakuwa ni heshima ya juu sana yenye Mungu atakupa, na mpaka kila mtu atashangaa. Na tabiri kwenye maisha yako leo, yote alitangaza utafika baraka zako. Mimi natangaza utafika kwa jina la Yesu. Ijapokuwa sheria iliwekwa, lakini utaingia tu. Problemu ya Esther haiko juu wanaonanaka na mfalme panda simwa. Problemu yenye iko nayo, alienda kunana naye na tuamua shu Mordekai okolewe. Haleluya. Mwanamke ikipita simwa ndio panaenda onana. Esther akasema ijapokuwa sheria iko nitaingia tu. Haleluya. Mtu wangu akaenda muona. Bwana Yesu asifiwe. Pana watu wako hapa, sheria zimeacha hauingie baraka zako. Patate yako walitoka sheria zamani, kama nyie wote tu itakuwa habari ya kurendera tu. Leo wewe hautarenderaka. Mimi natangaza mariage mwenye alitabiriaka hautazala. Tabiri hii mwaka ni mwaka yako yenye unaenda kumsevua katika jina la Yesu. Yote alitabiri kulaniwa kwako, leo natabiri kubarikiwa kwako kwa jina la Yesu. Simama kama vile nabii wa Bwana, naweka ya mikono yangu juu ya kinabii, natangaza yote akitabiria utafika mubaraka, utafika kwa jina la Yesu. Itapokuwa na sheria za